Samoai, wai mai alo loto, sei o tātou tāpua i le atua, o leo a whātua tua, ma whaavai i aisi o tātou atunu o Samoa. Iau tau vi atu le alii, a wai le lei o ia, a wai whaavavau lava alo nā lofa. Vi atu au tau le atua o tua, a wai whaavavau lava alo nā lofa. Vi atu au tau le alii o lii, a wai whaavavau lava alo nā lofa. Amene. Tonu ai le sauninga lo atunu. A fio mai a wha mole mole o mātou loto taito tasi. Se ia e whapaia, papati soina i mātou. I ne mawhai o na mātou whai o le nei sauninga, i le anganga a toa ma le wha maoni. Iesu whaola o le mavala au atuai. Amene. La tātou vi i le atua, i lona vi inga e lua se lau tolu sifuru ma le wha. Iesu o lo alofa mai, e le mawha matala nei, o lona lava o ngā mātou te maua i melelei, lua tolu wha le vinga.
maulalo i lumo le atua e ala i tālu sanga. Tātou tō tūli. Tātou whālo alo. Tātou tali te talo i le li. Yehova o aue lo mātou tamai o i le langi. O lea tua mamalu oe ma lea tua matautia. E ofo ngia mea e te whaia. O lea tua e ofu i vi inga o malava. O le ala foi lea o lo mātou pepese. Ma o mātou langi so vii. Ina ia whātu mauina pea lo lava vi inga. O lea tua poto o le tufunga ma le mata i sau o mea uma. O lea tua pule au i lunga ma lalo nei. O lau pule au a ngā tupulanga. O lea tua o le lofa fua ma le lofa muti vale. Te le ngese lo tua sae wha mua lo wanga le lei. O lea tua e lava papale ono o amionga le tangata. O lea tua e lava lano ono sai ono o amionga le tangata. O lea tua e sila i lona alofa tu le noa le tangata. Ina ia ola mangalo maola faola ina ma fia. Uno no ulau atu nuu ile nei asu saa. Se ia watu le vi inga o le whama nuu ma le whane tanga. Aua o le tofi lea na e au mai amo i mātou. Lea ua whawai aisi o mātou atu nuu e whawai i atoe. Aua o e lo mātou atua e manui ai Samoa. Se ia mātou langi se vi masula lo wanga le lei. Fo i le vi inga i ate oe lo mātou atua. Mātou mamoli le nganga o le whawhitai tele le li e. Awa ua manuia lo watu nuu. Mai ai o na ao e o lava i o nai. Ale ngata i lea, ele ngata i le malo o au e kalesia i ona taitai. Ai maisi o tangata whātua tua i ate oe lo mātou ali. O lo mātou whawhitai tele pe o mātou wāwai. I lo wanga le lei e ala le sio manga. Ai mai se o lau whanua pe o lo mātou wolai ma vivi i atoe. Whawhitai tele. Whaalia lo wanga le lei. So se mea e tali mai le vau. E tali mai le ngātai whale. O lo wanga le lei whaasoa lea mō lau whana. O lau tamau ainga whaasoa lea li ie ua malie i lau whaaloa. Mana waina le ea fau lea taimi ma le asu. O le tului o lo mātou malosi e whaatino whi au mga alue. Ai mai se o whaiva matiute. E te tuina mai mo i mātou. Mātou te ngalue ina. A umo na mātou whaia se ngaluenga. Mātou whapea ifo o au na le au ngā. O iai na whea ngai. Sio mātou atu nuu ngase a mālo le nei waitau. Ai mātou te loto te tele ma fia wālo so i fua oe lo mātou atua. O oe te wha tonu ina. O oe tu matangi olo. O oe manui aisi o mātou atu nuu. O oe wha lango ma wha moe i aile tō wha ma le whautotanga. Mātou te wha whetai le li ie. I lo wanga le lei wha soa mo i mātou. Tō mau le vi inga i a te oe lo mātou atua. Tele wha moe ngau wha taunu ina. Wha moe ngā te tonu a inga, tonu o nuu, o e kale sia, e o lava isi o mātou atu nuu. Vi ia lava oe lo mātou atua. Mātou te whawhitai, a wao si o mātou atu nuu, o le mea lofa pa ia lewa e tuina mai o i mātou. E au no mātou uola vivi ia te oe lo mātou atua. Te leia ma le ano noa i au mea lofa. Pe te iane mātou te lei loa o na whao ngā au mea lofa o la whana. Leli i e whawhetai, a wae te whoai, e tusa ma lo wanga le lei o lava tangata. Mātou wawa ai le ola fia o tangata. Ai le ngata i leo so se mea wa e whoai lo mātou si o manga.
o le foanga matango fie ma le mamalu le li e tu ina atu lava le vi inga i ato e o lau tausi lo mato wola le li e umali e whaloa mato wa ai wa ma ona o feinu o malili o lau ta mau ai ngā whasoa a le li e o lau pule lea whaftai tele lo wanga le lei o ai ele tangata wa manatu ane o ai le atali o le tangata wa e manatu mai ai wa e anga le lei pea i lo mato wola i le aso ma le aso whaftai foi le li e a walo manuia e le ngate te tonu si o mato watu nuu alo manuia tama whanau o a inga Samoa salalau so se tu o le nei lalo langi. Whapena si o mato watu nuu o Samoa sa sae mai ailo na pule o lava i whanau. Whaftai tele manuia foi le lalo langi au au e o ia na whiangai ma misa mataua ia mato tali tonu e te anga le lei i lou lalo langi. Mato te whaftai o le ngata i lale tino. Whapenau na e anga le lei e ala i la le anganga. Mato whaita wina lau tuspa ia, whai le masulu o mato wai o le malama lama o mato wana. Whawhetai anganga pa ia, whai o e ma whesoaswani, e whesoaswani le mato savalinga. O e lava e tonu ai o mato whai unga. O e lava e tatau ai o mato filifilinga. O le ala foi lea e sao amo ai o matou sabali. Matou tu foi ma tepa i tua. E ofo o matou loto. Mai le amatanga o le tausanga se ia pa ia. Le asu salo na tolu o le nei masina o lo matou sabalinga. Le li ie tu mau le vi inga ia tu oe nei o le whaala. Ia sili le whawhitai. Tongi ola na e sao ngia. Na maliu ai o e ke riso lo matou whaola i lunga le sātau. Na e sau ni ai le whaola tanga mo le lalolangi. Ai se tasi e salamo whātua tua i lo maliu. E whape nao na whama ngalo ma whaola ina. Ngā lava lea le li ie. Wa ngawi au matou turi vai. Whasanga ifo o matou mata le ele. Au au mata lava o maasiasi. Matou mafau yo matou wa mionga. O amionga ele tala fea unga yo ruma. Le aiase me o lilo e lau silufanga. O lau sila e yati ele ngata ile nei fuafuanga whapena yo matou lavatino. Matou talo fatu ese le li ie whama ngalo watu. Le atu nuhu fe vaiva e ai. Se atu nuu fe misa ai. Se atu nuu tusi lima matu wai le leanga. Se atu nuu o matu leiloa lo matu wha vai i atu ai. O matu whatu ese ma le lo fina ngalo wha maangalo. O matu leiloa na yo matu usua vai. O matu leiloa na yo matu usua tua oi. Wa ngalo ya i matu wa upolo inga. Awa wa matou nau e sa ilia le fia o le tangata la baia. Wha mole lo matou wale i wha maa ngalo baia. Le i fo ngalo watu nuu le nei asusa. Wa matou tali tonu lava le ie. Wa lava maa toa le toto pa ia o lo matou whaola. Le na malingi lungo le sa tauro. Lava le sausawina i o matou ele lea. Ina ia whama mai ina si o mātou watu nuu yoruma. Sila alofa maia. Ai mai se re puno nou. Ai mai se foi o mātou loto si o mātou watu nuu iato e. Se atu nuu e fia whai manuia. Mātou wala au wha manuia i lo watu nuu. Mai ai o na taitai, o le ao, le malo, le sui ao, o li ima whai pule, tula toa, le ngata i lea o whare tua matausi. O sao au mto mai tai, whape nā nai o mātou whanau. Mātou wala au to ia i mātou i o whamanianga. O mātou wala au so se puna oa, so se mea e ala mai aile manuia o lo atunu. Wha mole le li ia i whamanuia.
Matu te talo le nei vai tau, le fisowa ina o no le malosio le li o le laulang. Matu te talo lo wanganga, o e lava e mao po ai lo watunu. O e lava lo mato wali e mausa li ai lo mato wola fatu o tua moe. Tau tai mai oe le fa moe moe o lo watunu. Ta pena foi sa ilinga filifilinga lo watunu mato wala au o e lava e pa ia ai lo mato fainga filifilinga. Ina ia filifili mai langi se tai lo watunu ina ia vi ia oe lo mato wali. Ya mato wala au o le nei foi masina ma le nei vai tau ya iai foi ma tau fasiu si unga o fa moe moenga o lau e kale sia me tisi le li ie ia fa pe nao na iai lo lavanga le lei ya o la matu te talo fa mole mole le li ie au no mo oe matu te le mfaise mea tofu tangata malana ya tia e ngalu lue i tai mauta o sa sae masisifo mato fa lango ya to e mauailo mato malosi o le poto e fa tino mea uma mo o e ai leo tangata mato wala au fa maluia ngata ilea o e mamai fa le mai mainga ia lau fa malo longa ia foi e mato tua nai ta mama tina o loi maota malawa po le fala feula le ula au ase manuia o sio mato watunu anga le lei fa fu lol so i fu mo lato o e nga lulu e mau lo lato malos fo ai le poto i nai fa na ia lato i lon sa ili malo ia to e fa pe nai to tonu e kale sia kersiano ia i lo lava anga le lei mana tua e o lo no fo anga o sul fainga fa mole au tu la foina au ngā whasalanga ina ia fuli tua le leanga wha sanga atu ia te oe lo mātou ali. Ia mātou wala au le li ie ta ape marisala lau o tama whanau o lo watu nuu ia tu mamao sairi malo au walo watu nuu whape nai au e kalesia e whenga iai lupe wha lele ono lau whi au mātou te talo le li ie anga le lei mo ilato. Ya mato wala au lo fangia sa moi sae ai mai so na yo mato ainga sala lau so se meo le le la au foi nei fa ngalo ina le lalo langi fe misai o e lava ia lo lava file mo ya alo fa mai ale li ie a mato fa tawina lo fio pa ia fa mala malama le wingo lo fina ngalo a mato fa soa fa matala loto yo mato loto ina yo mato i loa no mori mauro lava fina ngana. Yesu faola o mato wole mavala au tuai. Lo mato tamai o le langa. Lo suafa, yo mai lo malo, fai lo fina ngalo le lalo langi e pe no fai le langa. O iona mātou whama ngalo ina atu i e wanga le anga mai a te mātou. Fōi le teita ina i mātou le whao songa, la vea i mātou ai le leanga, o wai o le malo ma le mana. Tua maravi inga i whaanga. Lua se lau walu si fulu maletasi le pese.
malaina le fiong pai a le atua. Tusi mai le whianga inga tuai. Tusi al kenese lo mta po si fulu malevalu. Mata le whaitau li foi po su maltasi. Se ia whaangata mai le foi upu se fulu maleiva. Kenese se fulu malevalu. Mata le se fulu maletasi. Whaangata mai le se fulu maleiva. Tātou whaitau whia lafo ai, wha mole mole. O apera ama fōi masara, ua mātutua i la ua tele o la tausanga, ma vai fōi a sara le tua o whawhine. Whetalai atu leo le li i apera amo, sea le mea ua ata i sara. O lo whapea, e moni ea, a o toi whanau o a ua le lo matua. O na po o tuko ina o toi whakaiaia te oe, i le lata sama, i mawa mai ai sara le tamkame. O na whawhiti mai leo sara. Whape mai, o te lei ata lava, a ua whewhe ia, o na tali atu lea o ia, e le ai na e ata lava. O na tūna i lea o ia tangata na i lea mea, ma whasa ngātu so tō, o nā tō woko i māpera amu, nā te mōni monia i nā tō. Whetala iane lea o le li, o te nātia ea ia apera amo le mea u whaia. O wāko i apera amo o le a whaia o ia o le mutene, o le maros. Maria fo ia se ia o uma o le lalurangi. Ma le sipuiva, a o uloa ia na tukoloa i atu ia le whaia. A tu te tausia le ala o atu whaia mi o tonu. Ia whataruina i o mai a Abrahamo, mea na ia whita ai a kawai a te ia. Tātou vi ia le tamā, vi ia Iesu, vi ia le angangsa, o le vi ngaiva. Na tusia Luka o lom tau pusifulu, mater whaitau i le luas fultasi, whaangata mai le luas fulwha. Au te talo atu tātou a mater whaitau ma le sifufitu, te ia whaangata le luas fulmalewha. Luka i se fulu, a mater whaitau le sifufitu, se ia whaangata mai le luas fulwha. Tātou toe whaitau, whe lafu ai wha mole mole. Ua toe foi mai le fitu ngā fulu ma le oli. Ua whapea mai le ali ie. Ua usi tai mai te moni a te mātou. Ona o lau suafa. Whauta, o te whaai a te outou le pule soli ai ngata mākarama. O le malosi uma o le fili, e le ai lava se mea e leanga ai outou.
lava i tu aso o matua fia ai o ia o i le angang pa ia. Whape atu o te whawhetai ia te oe lo te mai. O le li o le langi ma le lalo langi. Ina ua e na nā ia mea i e popoto mai a tama mai. A ua e whaali atu ia mea i tama vale vale. O le lava lo te mai. A ua o lo fina ngalo lava lea. Whāliu o ia i ona so, a wheta lai le muane, a mu ia mata, ua i loa mea tau te iloa. Whita matuku na whia mata i le lea. O lato le mola, lato whia whālolo foi i le lea o te whālolo. Ai le whālolo ai na. Tātou te talo whātasi le nganga o le atua, whāpupula, whāmalamalama, le winga o lona whetalai mai. Whaita wina o lana whionga mai le whenga inga tuai, a toa ma le whenga inga fō. Tu mau ia te ia lona lava vi inga, nei se ia o le whāpavāo, o le tātou taulanga lilo. Le taulanga na e sao ia o le laulanga. O mātou se sao le taulanga, e whaonga ina wale atina enga o lo fina ngālu laratina. Wha mole mole i e talia, talia whatasi mole mātou loto, taritonu i atoe. Wha mole mole ia e whapa i ina le taulanga. Whapa ia mole mātou wola whiaonga, wha manu ia i e o sao nia le taulanga. Yesu fa'aola o le mavala au tuai. Amen. O le ata tu te vi le atua no vi inga lua se lau fix ful maleono.
atua le tama le alo ma le angang pa ia. O le amaua se matua ma le tusi na faitauina mai le whea ngai ngā whau le luka se fulu a o lona whai upo e lua se fulu ma le tasi. Whapea lona faitauina o lea lava i tu aso na matua fia ai o ia o le angang pa ia. Ua whapea atu o te whawhetai ia te oe lo te mai. Le lii o le langi ma le lalolangi. Ina ua ena nā ia mea i e papoto. Ma ea te mamai. A ua e whaali atu ia mea i tama vale vale. Le lava lo te maa. A ua o lo fina ngalo lava lea. O le au tū whilwhilia o le nei au sāle. Le tusi whaita waso le kale sia mea tisi. E whai loa e le atua. Lona mamalu i tama vale vale. E iai le masa ninga o le kale sia mea tisi. Ao o loa le masina o iulai. O na poto lea i fongaa. O fonga o lo iai le maota o le tapua inga. Sei to e ta liu le uto. O e sa whea ngai whea au mga luenga. I lea tafa ma lea tafa o le laulang. Sei a momoli malo. Sei a momoli la palapa o malo. Malo le whainga o le ngā luenga. Ao ina poto i fonga. Ona pati lea o le tapua inga. A wao le maota lava lea i fonga. Sa pati ta oto ai le whepo. Ina wa e malo whaiva. O le ele fo i lea o fonga. E tō ai manu. Ma tō e ifo i ai manu. A wa lea tua. Lea wa se e iai. Le tai o le kare sia i ne vaita. O le tapua inga le nā le kare sia. Ao ina poto le kare sia. O na whae leo le whata whaita ulanga. Ave mea i matau tu sa. O le vi inga i le atua. E ala i sauninga whaftai. Le anga i le whaingofia ngā luenga. Le ngā luenga whitai, whea ngai. Mare au whai ngā luenga. Ai mai se foi o e whātua tua i le ola tau tua. O le ala lea e te taun whawhitai lea tua. A wae leo se mālosi o le tangata. Ana lea se anoa lea tua. E le ma whai le tangata o na whai o se mea. E tai whapena uma lea nganga o le matua. Le ala foi leo lo fai atu, e toi fai tau mai tua le fisfulfitu. Sei o tātou malama atua ia i mele tupu. A wao le loto i tusi lena fai tauina, o le toi foi mai o le fitse fulu. Ua umana fai le ngā luenga fola, wha malolo, o a ngā luenga le tala lei, sa awina atua Yesu, i tolo inga o le laulangi. Lea wato e taliu mai. Mai lea fai mai a Yesu. Lea le ie. Se usi tai te moni a tau. Iai mātou. Usi tai iai mātou. Ona o lou suafa. Fai mai Yesu. Au atou te oli. Ona o le nā mea. Usi tai te moni a tau. Ai au tau oli, a wawa tu si au tau ngoa i le malolo lang. Ia o na whawhitai leo Yesu i lona tama. Leo whai mta matua. Leo whai mani matua o lea lava i tu aso. Na matua fia ai lea li oi le nganga paia. E ia whape atu o te whawhitai a te oe lo te mai. Lea li o le langi ma le lolo langi.
Awa e na nai mea i e popoto mata mamai. Awa e whaalia i mea i tama vale vale. O lea lava lo tama. Awa lo fina ngalo lea. Fai maile manatu mua. Fai se mea e fia i aile atua ya te oe. Fai se mea e fia aile atua ya te oe. Ailo na fia le atua e lau menga e fai. Na le lei. Fai pea i ale lei. Sanga le lei, masanga le lei. Awao le atua le lei. Aia fai e te langona. E leo le lei lau mea lai fai. O le amio o loa uola so se mea te whātino tautala o anga i o inga te whaia e leo le lei mo le atua. Mo le isi tangate tua oi. Le winga na matua. Le winga na. Fai se mea e fia i le atua ia te oi. Amu ia le fit se folu. Foi mai mar fia. Fai mai le tala luka. Ua matua fia. Tele o mena fai le perfecta le fenga tuai. Tele o mele lei. Ai le o maua i ase upu matua fia le ali. Wo mai le fenga inga fou. Tele foi apostolo. Matangata whātua e fai mele lei. Ai le aise matua fia. Ai matua i nofo le lei luka matusi. Ua matua fia Yesu le fitse fo. Ia man tua foi e fua tustu singa i le tua inga tangata. Luka o fōma. O langona ia whafōmai, ngana whafōmai, pia o ina uma wa manuia se mai na matua whainga taha o na tongwhiti. Ai ao ina manuia o na matua fia le fōmai. Ia la tau whai ai luka o fōmai i le tino e whamatala langona o fōmai sili o Yesu Keliso. Matua fia wa foi mai fixe fulu oka. Fai mai wa uma na fa malolo wa tuli te moni o lona winga wa tele tangata wa tele mai wa uma fa malolo. Ona matua fia ile o ia. O le si mea o leo fia Yesu i. A wawa la tau fai ale fina ngalo o lon tamaa. Pawana me fia Yesu. Fia ile atua tangata. Ia fai ale fina ngalo o lon tamaa. Mantua fola o nga Yesu. Ele sao le malo le atua. O ena fai mai le ali ie. Ai le fai ale fina ngalo. O lona tamaa o le langi. O le manu lauti o le tusi le aluka. Ele sau no anga Yesu no fai mai. Awa sau le atali o le tangata. E sa ili ma faola i le o le loa. Alau foi mal fitse fu. Wakele enga le loa la umaua. Tuli ese te apolo le ma fuai na le loa tangata. Fili mo Yesu se fulu malua. Peitai o se fulu malua le na e na o totono le lio Israelu e fai ele ngā luenga tā lai. Ao lea ua fili le fitse fulu tua atu o le nā lio. Io i ele fitse fulu. Lona winga o tua atu o nu ese, o nu uma, o tulu inga uma o le lalulangi. Le ala leo le fia o le fōmai. Wo o le tala i tulu inga o le lalulangi. Se ia whaola, sa ili le na le loa. Ma whaola le o whea ngai ma le angasala. Whai le fina ngalo le atua. Tangata usiusitai polo inga, usiusitai upo le atua, tangata le nai fia i le atua. Tangata e muri e le whaia sona loto, peo le upo Yesu, a fia muri mai se tase te au,
Awa le usitai o ia te ia. Amor sa tau. Muri mai. Fala lave sa moa le tele o tangata alotu. E fia muri ai le fia mo sa tau. E fia ola i le langi ai le fia tingaina. E fia lotu ai le fia tautua ia tina e lotu. A fia muri. Awa le ustai o ia te ia. Ia mo sa tauro mo muri mai e te au. Mai le apostolo Paulo le kalesia Korinto. Korinto, yo tu sava vali tu sa malo le li. Ona fia mai ai leo le atua ia toto. Fia le si me fia Yesu vite fulea. Wa oma fa ngalu suafa. O le suafa o Yesu na mafu ai ona tutulu ia se temoni. O le suafa o Yesu na mawhai ai o na malo lo mai. O lona winga o le suafa e fefe ai temoni. O le suafa e mawhai ai o na whai le tangata so se mea whai ngata. Lea na wala au ai ta vita i a koriata. E te sau ia te au malipelu, malitao leo. O au o te alu atu ia te oe le suafa o le. Suafa o le atua. O le atua o le tu au, o le tu taua, pa Israel. O lewa e fai ai. Ai fai mai fole upu. A Petelu ma Ioane i le pipili. E le aise auro le aise a rio. A o le mea wa ia te au o te avatu ia toe. O le suafa leo Yesu Keriso. Nā tu ia masavali. Tua e lunga oso. Leanga o le suafa e fia ai. Lona winga o le suafa e saoloto e fia e olai. Samoa e leo se suafa e malai ai. O le suafa e ola ai Samoa. Suafa o Yesu Keriso. Ai vai le pese metisi. Ai ele pese sfuma le fana tu sia e mispalauni. Na ai upu umana. Yesu o le suafa lea. Ua sili suafa umalawa. Suafa e matuapa ia. E fefe iai te moni. E matatau iai e angsala. Ai fia iai tangata o salamo. Ma e ua whātua tua i le tua. Tusi lena whai tau mali whain tuai. Toi ino Aperamo. Toi ina e fia iai le tua. Leanga le toi ina e usitai. E wha longo, e wha tua, ua tali tonu Aperamo i le atua. Ua vaai Aperamo i whamanuianga, male mamalu o le atua. Ua tu ina mai moi lawa. Mana tua le tau pes furu male lima. La sa fa ele tana noanga. A Aperamo ma le atua. O inana fai ai le atua Aperamo. Aua e te fefe. Awa o lo tau e matua tele. Mai Aperamo lo wali ie. Feo te mau ai le nama luia. Awa e le aisa o whanau. Le aisa whanau. Tai le atua i fafo le fale. Vai lunga Aperamo. Tilo atu le langi, ua lilo atu e fetu, fai mai le atua, tau e fai tau, fa pena lau whanau. Fa pena. Le ala lea, o lewa i loa e Aperamo, o lewa sau a sia mai la ua, o le taimi lea e te tau o na fai, se mea le lei, e fia iai le atua, e fa fetai iai. Le ala leo tali malo.
topel me ai. Ai e fola le taimi na fai mai ai le whaafitai le atua ai ata sara. Ai le Itali Abramo, ai sia tali tonu Abramo le lata lunanga mua lea. E tau nuu whamanianga le atua mo ila ua. Whai mai le atua iai e se mea e whaintai le atua. Lua, ia e loa whaafitai le atua. Ia e loa whaafitai le atua. Talo whaafitai a Yesu i le atua o lana wha o ao i le au soo. Leanga ua o mai fiu furu lea whai mai lea li ie ua usi tai te moni yama atou ona o lo suafa. E mua ia la kou kwa alu e o ia Yesu. Sa tau no mai whai mai Yesu ua usi tai te moni lo suafa. Malama mana ia. Ave wha mua. I lena mawhai ai o na whai ngā luenga. Ao lea nganga nā mare nā tūra tangata. Umarang na whai se mea. Kou ang whai me lea. Tā tōu whai me lea. Whai mai Yesu. Mua ave whaftai lea tua. Leanga e lei mawhai e sangata na whai ngā luenga. Ana le se anoa lea tua. E le mawhai o na whātino le tiute. Whai mai le salamo. Awa nei a te mātou le li e. Awa. Ai atu ina atu le vi inga i lo suafa. O na lo alofa ma lo fa maoni. Pe mai l'apostolo Paulo le kalesia tonu Tesalonia. Ie o tau whaftai le atua i mea uma. O na fia mai ai lea o ia ia tautou. Whai mai leo le autua le neas le asale. E whai loa e le atua lona mamalu tama vale. O le fesili o le ale tama vale. Awa whai loa o le ale le mamalu o le atua tama vale. Ai whape fea tama pupoto. Awa o len tato whai tau le tusi e nana e le atua mamalu e le whaalia i tama pupoto ma e ata mamai. Whaalia i tama vale. O whai longa tangata e le atua. O le amana ia e tangata pupoto. Nei whase se ina lau whafonga. Ai mai se le tangata whinau malo. Le tangata saili malo. E ala le poto. O le poto male ata mai. O le mea alofa le na le atua. Hala tau tala iso le mona. A o le poto nai, o le matau. O le matau le atua o le amatanga na le poto. E leo whaalea ngai na Yesu poto. E leo whaalea ngai na fo Yesu le tamai. A o le mea le tau tala ia Yesu. O lo tau tala le au iutaia. O le au popoto iutaia. Le au farsaio o le au tusi upu. Le au te lona e o ai le au ostaulanga. O le au popoto le na. Le anga o le au popoto le na. E nofo ma fai tu la fongo. Ma toe mi milo ese mai le fina ngalo moni o le atua. Le au popoto le na. O lo lato tau ma fai. E pupuni le ala i le langi tangata. Le au popoto le na le tau tala iai. Fa fela na fa ali iai fa mamalu le atua. Pea fai e fa pea ona fai utaia. O le poto le tau o le poto le anga. Poto le anga. Fa pena le ata mai fa eleni. Le ala le fai mai o Yesu. E le fa alia e lato. E sa wale upo e mai mawai penina uri. Ai le fa alia o lona mamalu, o lona manuia. I tama vale, o tama vale, o e watau vale ina le wari ia. O e watau vale ina le lalulangi. A o e o lo fatua tua ma tali tonu i le atua. O e loto maulalo. O e loto i le li.
Nena na lina ta ue Luka. Whamtala ina e Luka le tama vale vale o tama mea mea. O le tama mea mea o lona winga o tamaiti. A tau tamaiti o lena whetalai Yesu. Peo na whaila na uso. Ina ua nau lau so po e sili. Whai mai Yesu a le peo tau tamaiti. A le wha peo tau whanau. E leo tamaiti la le ta ua. A o le loto tamaiti. Loto mama. Loto ele lei. Ele loto alu alua. A o le loto e fia. Ia mama o le tamaititi e ola wha lango i matua. E ola wha moe i matua. E avela na wha tuanga i matua. Wha penani me le whamtala i luka tangata vale. Tama vale. Tangata ua wha moe i le ali. Tangata ua avela na wha tuanga i le atua. Tangata ua tali tonu i le atua. Whai mai le tala luka. E tau wale aina e vaianga popoto ia na i tama vale. E whai mai le tala le apostolo. O Yesu ke riso o le tangata le na ua matou vale lea iai. O le na tangata ua o valea iai. Yesu ke riso. O mana tua ile tala. Sa vali mai le si tama. Malona miti afu pai. Sa vali mai le awala le tu waite ni titolua. Le automata. O luma lo na fata. O lo tu si aile upu fapea. I'm Jesus full. O le vale le atua. O le vale Yesu. O akulele ko mai kai ki mai pupe. O le vale Yesu le sau. O le ala ko va ai ala le me ka o le vale Yesu. Tali e ale matustu silima. Poi va le vale Yesu e la po sa o le vale Yesu. Awa te ia te initi le automaitai. Le pasi atu sa vale le tama. Tilo atu e iei fo le si mel papatua. La tu si mai al fesili. Fai male fesili. And whose fool are you? Tilo lo lesi. And whose fool are you? Ele le avea ma vale Yesu. Ele anga le fai ma vale a Satani. O le tangata e fai ma vale Yesu. Nate ilo le mamalu o le ali. Nate ilo le manuia o le atua. Aia fai ma vale a Satani. Nau le pafi. Male ma laia e whawau. Samoai. Lo atu nu pele. O le whea ufale anganga le nā motaua. O le upu ai masani ai wao Samoa. Wai ai ona tae au whaitauina o le tala lele. A o lea foi ua mausa li le whawai e whawai le atua Samoa. E nau fesili e lui tau pea lo so i fuanga lue. Male ola whatua Samoa. O fia e le atua i lau meo whai. Awa te fesili leisi. Ai fesili i for tangata ia te ia. Po le leila na meo whai a wale atua. Whai se mea fia i ai le atua Samoa. A wale mea moni. E le fia le atua le ola vai ai. Fe misa ai.
O le feitangai, ma le fetui ai whawhanga poa. E mafua ia mea Samoa, o le ola fia sili, ma le ola whasau sili. Whai mai e sua fia sili, whai mau auna. A fia mua mua, whai ma muri muri. E le mapu fe misa i o whanau a onga i no foanga whai tele. Mafua i sea. Ai mai se o to tonu a inga wa mata na mare pelepe. O lunga li wa tetea. O no wa fe vata wai tua oi. O ai e kalesia. Pa sino lima po ai le kalesia sao. Ai mai Yesu i lona au so Samoa. E i lo au tau au so pe a fai tau te ola fe alfani. E le fia fo le atua le tusi lima. Fa masino atu. E ole akusi le lima, kasi le lima kusi yo e koru lima ngai sau ya. E le mana ia tusi lima. Fai mai le launga Yesu ma o onga. Au ole fa masino atu nei fa masino ina uto. Au a foi te vai. Ile fasila au le mata o lo uso. Ai sei muai vai le utu poto te le. Nai lo lava mata. O lo iai le atua na te whamasino. O le whamasino tonu. E le fia le atua le fasio tangata. E leo se mea nā le tangata e whai. Mea nā le atua. Le atua e au le tangata. E le fia fo le atua le mori mau pepelo. Mori mau pepelo. Fai mai le fisila le atua ya kaino. Kaino, o felo uso apelo. Ai oso le whaari, kaino fai mai. O au se leo lo uso. Fai mai le atua kaino. O loa langa mai le leo. Mai le ele. O le leo le toto lo uso. A langa mai. Whaalonga atu kaino. E le koe iai ase me alo iai. Ngau i lotu le vai. Whātua se le atua. Tau tino. Whai mai kaino. E le ali ie. Te le la vātia lau sala. O le atua e sila fia mea uma. I le fia le atua i le ula aisha. Fuala au fasaina. Tasi lea mafua anga. O le se saufa hafi o le muli lua. O le se saufa hafi. O le ngaoi martale pefale. Ai le ngata ilea. O le saua aina o nai tina ma nai whanau pele. Talo whae. E iai e walato whao ngā whanau. E whai ai pisinisi e maua ta maua ainga. I winga matanga. E le fia le atua i mea whapena Samoa. Whai mai perfeto Mika. Sole. Sia se fina ngalo le atua pea whai leo ia mea. Whai lea mea tonu. Nau le alofa. Feo ai malo atua i aso uma. Ma le loto wha maula. Samoa e. O oe o le atu nu tofi. E leo se nu tariola. O lau tofi e mai lunga. O lau tofi e mai le atua. E paia. E iele upo e masani ai le situ stala. E vai tu li le fale Samoa. A o le fasi no manga.
O lou fasino manga le nasa moa ia malu ai le atua. O le fesili, o malu ea le atua sa moa. O malu ea. Ua sa auni au whainga whitwhiringa. Wha lango i le anganga o le atua. Ia pa ia lau whainga whitwhiringa. Ina ia fili mai langi i se tasi e whai mataitai. A walo watu nuu. Ile mane nei. A wata atu toi tipai tua. Wha sanga i luma i le sa tauro. Waso mawai. E o ai whenga inga tuai. Whao ngai e le toa le pelu. O le pelu e fasioti ai leisi. O le pelu na whao ngai le whenga inga tuai. Sa iri ai malo. O le pelu na sa iri ai le meo tonu. O le pelu na sa iri ai le file mu. Whenga inga tuai. Le ala leo whai mai o le pelu o le atua mkitiona. Na whao ngai Solomona e whamasino ai whawhine e tō lua pelu. Wo mai le whenga inga fō. Wo le taimi u whaalata wa pu e Yesu ai se i angele pelu pe telu tipi talingo mariko tulo. Whai mai Yesu pe telu joe sulu le pelu na whamoenga. Uma le anga le pelu. Uma le anga feita ngai. Male fe misai, fe vai ai. Uma na vai tau. E leto e whanga ina le nā pelu. Wou sau, o le pelu o le anganga. Whātau mai o nei tū. O le pelu o le atua. E ala ina upu. Whai mai se tasi i polofesa. Ina ua whasa tauro. O le nā pelu. Ua li liwa Yesu le mata. Masunui lele. O na tū mai lea ua pito e luna lunga au. Malona la au whaalawa. Ua fōlingo le sa tauro. O le pelu le nā le Yesu sa maria. O lona sa tauro. Whātau tau ai. Whaalawa au. O le whamoe maliu. Le ola e tasi mo le laulang. A le whamoe uofo ina mailon soifua. Ina ia whama ngalo. Ma whaola le laulangi. Ai mai se tātou sa moa. Ina ia maua so tātou so tanga ma le atua. Ina ia fia le atua ia toema. Ina ia maua o tai ngoa i le ola. I le tusi o le ola e whawawau. Tā oma le loto filemo. Fo iai lumo le atua. Tātou oma le loto ngatastasi. Loto o salamo. Whātua tua i le alii. Whai maripese le tau se lau whārima. O au le nei lo li e. O unau lava i atoe. Ia e talia mai o au. Yesu e o au sau. O au sau moe. Amen. O se lau fast for malima besi. Fai wel tatu samila.
atunu, male lalo langi atoa, le manuia o ele atua le tama, file mua Yesu Keriso lo matou faola, ma futa pea malou lava ngang pa ia, nei se ia o le whavavau lavau. Amen.